Hello guys, Faidi. Fakaso bahai tongbai. Jungtin nai lainai. Trifran famous mulai maya kislang kotor dah nai. Na abu kolok talent show aku dit. Lukumu akun mencari malai tam saja nai teh. Nora kurung simi tong nama baksa soyasak. Cikon mikon naik ki phai man jak. Tongo teh betongo sali ya Faidi biskok sama sele direct bidu thang malai lasinai. Thuli tamung namo rang sarok thuklop jakhayo khamakka no lamthaini rang sarona mana khana ton de jutar darai tan male a kubuino norong ni thini beram da tum rang sapo yoglak tamo ha tamor thai tok no hai ke khade nok ni saka warang sadap khimani amorong ni fuk bo thepai chumboy tongthok ja tongo tebo tongo nagedi Pursipak tong sama omong ka kolok abuk talent show ma ni amorok nugui ni namti tomorok nugui jirai rok thui thawn blei nung baile ke phone ang mangla wase basi misal thipajak misal protection ni bagoita akoni o misal ongna bufuru launch khena ba sadda chonobo tor kotong na bago biang jani thano tor ne khislang kotor iyan khislang kotor na khislang thase bai mukhang nai mang khitari rekan ken a jagan thima thangan sai papare kislang me khitari si borok thine jat ngangke ni no kislang ba olong te pathorok sing sirblei ni ayango 2 kg kislang besi khitar gangga khailang ton bla salo no buji kha ang ni kislang pathor be takjak sorbe slamjak sing khana hnoi khitar ma basi borok thine jat ngke ba pure pathoni yakha ba soni takjak khabin mo sure Hai tamung sanung maha tamung bawa kisrabdi tanya khoi ta agotet kum tanya khapiya tini buti blog video hno ni buti blog video ha हम यहाँ आए हैं जंगल में लकड़ी तोड़ने के लिए मने Fata thai kanung bolong bola na hnoi fia ba nung oro bolna ekare si bakchut khitongo ayang go bini uklog ni boro rok ke ta se tong sajak bini slai buma khana thabo meni pata biri khog nung na hema tong jawai bong na nai lai ko ane re jai sinjo war bai ka ane khenta bo sinjo wai sika ane re Rung pai khana blete tomo sachine bong no dibare kiring o kolomo somai si jampar te kurchung lajak lai shi ka bro jai sinjo war bai ka ane khenta bo sinjo wai sika na ba te rong ni borok talenti haibe hino tai si bin logene kelongi be ganja bokan bai khengko longi no te sabi babo kansu gano ek din me pese double si hangar tu simor bom khangsiljak kati lambara hoba lambara shaki ko tai rok norok bono buri ni jaga tanga chala slam ro ka hno tabo ke khagala buri sugoi buri rok ni haike musang ma tong khoba shaki ko bara kati lambara Cinta mala wakom mala grumai amo bebak bin jol mangsi practice khaitong hobo tabok join dina bagoi khana ke ba board teaching goya no thangoi mora nang ma buni pata biri nung jabok chono si khogoi tui nungoi bahai sar pick up ditona hengele khalong ma sile khalong man bini Bini mung halong mas nela sara para hadong ngano dol rok no an kok bujane ke disturb ngai do tango himale wati fama bagai kicha noyas disturb ngai do ha ingka hingke Faidi ta bono ya khawai ta khok tinorom lai siban ta tami hi ai ta mung sanung mo tok ru ni sikra kana siblen chago khakala bo kha kwai blai raboi to lakhe ta kiji kanoi jal khawi butang Nagira bin buma kha he ta khoro biang biang khokto khana bo hi ta ro te kam kurita ai kheno ta khok kichi gola kichi chata kichi amram tui musana nango inke so tini video amsa jarang sitong video na pla te patha patha ma black ke hambai inke na tam video views karian to hano lai ro khen to hano lai ro khadi tam dil video phaina inke jara first time an khona khana tana rok channel subscribe khai inke subscribe khana di inke asuna thaga dol rok next video ma na ro bahai na hai video katalo ji prasa ai lektung thanga bye